Angu mbuhanggu, ba ndedi ta rongu ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. O Miri maninggu la awang, la lodu nahu mbuhang parongu na pulung manang. Kapipi aka ma Miri. Kama maka palaku na pulung. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda la lodu nahu ruku na paopang nai Ala. Weling la Dedi kawudu 29 ndalar 1 lupa la ndalar 14. Na papatandanda la lodu nahu ia duyaka na ndalar 13 ba wana: Ba na rongu yaka i Laban na ruku nai Yakobu la Leban, palai nanyaka palua pahambur ya. I Laban na rohu i Yakobu hi na puduku ya, hala hi na karianya patanga la uma. Ba na halaka i Yakobu papalara halanya na rukuna nuna lai Laban. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La kawunga minya la pangia na mabibi atau na mabaru, na tau dira hanang ya na etina, yaka na pahambur duanya na tau la pangia pawelina. Tanumbu di i Yakobu. La dalu palaina i Yakobu na hambur hada tau na maweling la pangia angu dedi. Ndai dia paya nuna, i Yakobu na hambur duanya di i Rahilu na kalembu wikina. Rukuna nuna ba talanga pahambur dua ananja nida. Ana dui Yakobu paluana la tana la pahunga lodu na tana Kanaan. Ia ba tuna nu i Yakobu, nde na tangar aya nuna ba talanga pahambur aya, nde wana. Kanadu ba na halaka pahambur ya i Laban, dangu ba na pandi hala ya rukuna ba na luhu weling la uma amana. I Laban na tarima ya i Yakobu la umana. I Laban ba na tarima i Yakobu la umana. Taka nandinya nuna tanda opang nai Ala nduma nai Yakobu. Yaka tatangarnya i Laban na bisa mbui pandia tarima ya la umana, dang matanya i Yakobu kana luri laku anga. Ia ba tuna nu na ada luri ni Yakobu de tanua. Yakobu na akuya ba angu dedi nanya. Dang na tarima ya na ndadi ku la umana. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu. Talanga na nyuta tanumbu ba tangalanya na maharui hama na pahangga nai Yakobu kawai. Pahangga miha nanya na maharui la luri dang nde ningu amonung. Ia ba tuna nu i Ala deng nang nanda dang na opanya na kabunggur. I Ala dangu andana nduma ba na opangda. Talanganda nde ninggunya la kanandinda, nyuta nggara ya na laku nai Ala. Ningu matau papaki nai Ala nduma ba na ndula ta nyuta. Angu mbuhanggu, ia ba tuna nu i Ala na paki ta nyuta nduma kata pangita ya na panamu nai Ala hanggang la tau na maira buti ya na pandulang nuna. Taka ndia na tau na mangila. Amin. Mala kata hamayang. O Miri malangu na malangu, wuangga makaluangga rongu na pulung la lodu nahu na makapipi na dua. Peti manu kami. Pangita na panamu hanggang tau tentang. Amin. Angu mbuhanggu, angu maromba tanipa like ya, subscribe, angu pabiarinya ta angu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.